Hello, guys. Jangan lupa like and subscribe. Bos Ron Channel, ya? Like. Subscribe. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Putra, sang awak nyoe nak beurangkat, lôn hana beurangkat-beurangkat lam sikulum deh. Awak nyoe ka beurangkat, awak nyoe lôn hana sidroe. Ka beurangkat, awak nyoe beurangkat lôn teuma. Bijak lôn. Tinggai ayah sidroe. Wah, buka bak guduk deh. Timang rok, kok cekang. Awak nyoe habéh beurangkat, lôn jak lakée keureuja mantong lagi, pulang jak beuet, kukheun lom beurabé. Ilôn lakée jak beuet mantong hana geubi, geuyue beurabé iték. Awak nyoe ka habéh beurangkat, ilôn tinggai ilôn sidroe. Trok lupa awak nyan kujak lôn-lôn mantong. Lôn meugeubri jak tan. Lakée jak beuet, masa hana geubi, beurabé iték. Deh aku. Ulih ju. Selamat tinggai ya, Beuh. Nyoe kutuléh surat keudroe ban baca. Mak peutakét deh. Nyoe ka jak lôn hana geubi jak. Lakée jak beuet mantong. Jak. Kuduek inoe mantong. Pak kuduek bak baca, enteuk bak teupeu, nak jak beuet. Selamat tinggai, Ayah, beuh. Habéh jak mandum. Ah, dalam rumoh payah tapeugleh sidroe teuh. Dah. Habéh kuta mandum. Sidroe teuh tinggai. Nyoe putra nyoe. Soe peuduek? Putra tu ni. Selamat tinggai. Lôn kujak beuet ya beuh. Beugöt-göt ya beuh. Beuseuhat sabe awak. Nyoe ka jak aneuk nyang keulhèe lom. Ka tinggai sidroe ku. Kujak di usaha kujak. Kok beurah aku. Pat na awak meukat, awak sayur ko. Piôh keunan ilèe. Assalamualaikum, Wak. Waalaikumsalam. Apa jak, ya? Puna jajan-jajan awak lagi sedekah baju. Nah, kau mangan ya? Oh, neujak ka? Puna jak beuet. Pat jak beuet? Keudeh, keudeh, keudeh. Gampông kah pat gampông? Gampông lôn. Lhok Teumawe, Wak. Oh, Lhok Teumawe. Di udah kajak pubuk keunoe man. Lôn jak beuet. Bakso tinggai inoe. Bak Teungku Dayah ideh. Oh, bak Teungku Dayah. Lôn jak beuet. Kah awak ai bacut dah kuah-kuah lagèe nyan, kueh-kueh bacut. Nyan beutôi kajak beuet? Beutôi. Ha, meunyo hana kajak beuet, pakri desya keu ngon lôn. Iya. Oh. Ha, beutôi-beutôi kajak beuet. Terima kasih, Mak. Ai beurayeuk that, engkau bukan. Beutuah, beumalem, beukaya, ke apa? Oh. Buet mandum barang. Amin ya rabbal alamin. Aduh ya Allah. Ya. Lah na awak nyan. Meugok that akai awak nyan mudah rezeki. Beutôi ribèe ka jeuet jak lok isi nyan. Keunan. Ipeugah lorong nyoe. Dusun nyoe geupeugah. Meunurot KTP teupeu lé. Umat, nyoe lé nyoe. Sang nyoe, sang. Bèk salah kah? Kuboh gulée. Oh, ka beutôi. Nyoe lorong Gaian nyoe. Nyoe dusun Gaian. Ka beutôi, nyoe lorong Gaian nyoe. Aku jak keunan lé. Peue nyan lé rumoh nèk an? Bah kujak keunan lé, beuh. Aduh. Aneuk abéh nyang meuranto. Péng pita nyoe. Abéh thot teumutang deh. Teumutang barang teunie pih. Abéh thot mah. Oh, mah. Meusti nyoe tampéng deh. Susah-susah deh. Kayaknya ini rumah kakek itu, ya. Coba saya pergi dulu, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pio. Apa? Masuk, masuk. Masuk. Aduh. Panas sekali situ. Ah, panas. Masuk, duduk. Ya. Di sini, bodoh. Di sini. Di sini, ya? Oh, bodoh kali. Ada apa? Ada apa? Begini, Kakek. Saya kan dari rentenir. Oh, rentenir? Iya. Oh, yang ambil-ambil duit itu? Apa? Yang ambil-ambil duit? Enggak, enggak, enggak ke mana-kemana. Cuma ke rumah kakek ini. Aduh, rentenir peukat rupanya, ya. Enggak, emang mau tujuan sini, Kakek. Oh. Saja. Begini, Kakek, ya, ya. Begini. Aduh. Dari kantor kami kan ada melayani fasilitas minjam atau membalikkan uang kayak gitu. Kalau begitu, kan begini. Kakek mau minjam duit 100 saja, 100.000 untuk beli bakong. Nggak ada bakong kakek ini. Untuk apa racun? Nggak boleh racun, Kakek. Bukan racun, bakong. Yang mana? Bakong. Oh. Dia kalau beli racun, di kedai pupuk dia. Itu apa racun? Untuk kata tidak muka mah, muka. Nggak boleh. Dia kalau racun nggak boleh dia dipakai di rambut. Nggak boleh. Aduh. Saya minta 100.000 aja. 100.000. 100.000. Mau minta apa, Kakek? Duit. Hah? Duit apa ni? Lol. Ini 100 ini. 100.000 ini. Ini 100.000. Oh, mau minjam uang gitu? Oh, udah tadi-tadi. Kenapa nggak bilang dari tadi? Kenapa nggak bilang dari tadi? Udah saya bilang. Anda aja peka. Capek saya bilang sama kakek ini. Aduh. Begini, Kakek. Ini 100 ambil berapa bayar? Begini, 100 ambil, bayarnya 120. Gimana, jadi? Oh, sedikit itu. Apa? Oh, sedikit itu boleh ambil 100 saja. Capek saya bilang sama kakek ini ya. Bentar dulu, ah. Jadi, Kakek, ini, Kakek. Tunggu dulu. Apa? Astagfirullah. Apa ini, oh? Banyak kali ini. Hah? Siapa ini pakai ini? Ini nasi. Untuk nama-nama orang. Oh. Biar nggak jadi, kau udah jatuh ini nama-nama orang, ah. 100 saja. Nengok ini. Ini. Enggak saja nengok. Ini aja 100. Angkoh, angkoh 200.000. Udah 100 ni saja. Pergi sana. Cepat kali, tanda tangan dulu. Enggak ada tanda. Udah 100 cukup ni. Apa? Udah cukup 100. Ya, udah minta racun lagi. Udah pulang, pulang, pulang. Kakek untuk apa ini uang tu? Untuk beli racun? Mau pulang apa enak anda? Hah? Begini, Kakek, saya capek ngomong sama kakek gitulah. Gini, Kakek, ya. Pulang sana. Gini, Kakek. Jadi kakek tu baju kakek cantik kali, kau bolong gini. Maklumi aja dadaknya. Sudah tidak ada lagi. Jadi anak-anak bapak mana? Kita kerja semua. Ya. Ya. Sayang kali kakek, eh. Oh. Sendiri kakek. Dia sendiri. Kakek untung masih kuat dah. Tak boleh gede. Stamina masih kuat. Udah pulang sana. Pulang sana. Ya. Pulang sana. Kakek mau tolak-tolak. Pulang sana. Itu bayar kakek, ya? Udah pulang sana. Eh, itu bayar. Udah saya pulang sana. Itu janji itu. Itu 120. Ini. Oh. Bayar tu. Deh, pandai aneuk miet. Ijok utang tanyoe ikok-kok tanyoe. Memang kurang ajar that-that nyoe banyaknya. Hai, teumantong. Dah cutoh ribèe péng, san 10 juta itu. Entah, entah dah upai bak mati kon. Ngeri kan kakek tu, ah. Uma kita ya mati. Ah, ma, na bayeue lé han nyan. Engka kujok aju, kaya engka geuraba aju lam tah nyoe. Alahum tu kujak kuat tunggée lom sibuleuen meunyoe trok tempo. Untuk tunggée. Alah, tak iya tu kek ya. Tak limit-limit, limit-limit. Tuha, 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 tuha. Tapi kreueh kau tuleueng ke. Nah, tu. Tadi takok, takwa. Dah, pola laén. Hai dah ureueng ni. Kemana? Alah, dah, dah piu dah. Aduh. Allah Akbar. Ingat, ingat keu nèk nyang sidroe geutinggai. Inan soe pakoe inan. Sayang teuh sakét lagèe nyan. Maté kreueng keudroe inan. Nyan, kubuet Teungku Dayah inan. Ka duek ka lagèe ureueng, dah mabeuh. Nyoe kuteujak keunan kuduek beukeujeut na. Buet pancol. Aduh, oh. Mana kajak ka peukaru kèe? Apa lông that teuga seupôt lông lego. Bèk-bèk droeneuh. Masya Allah, rada jantongku. Rada jantong kok that sakét, silop-silop putôh hei. Na muoh bah, that sakét, gok-gok habéh putôh silop. Kok teungoh geuduek, meupiké keuran nèk jih kiban rumoh kah peuganggu-ganggu gob. Peue na piké droeneuh, peue na ibu droeneuh. Ka masalah ibu, geng ka tuha, teuh nyang sibagai ureueng saboh kampong. Gok na aneuk droeneuh. Anak sosial sagai kah. Keunan aneuk droe teupeu droe. Masalah aneuk, oh, meunyoe masalah tanyoe na sosial. Oh, ma. Nyan na sosial leupah lom. Oh, ma. Na sosial. Leupah lom. Ya Allah, gini. Ana muoh. Dan tadi kah tak sosial droe. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Oh, oh.